ikipe ya Chelsea The Blues yamaze kumvikana n'umusore w'umunya-Argentine witwa Valentin Barco. Uyu ni umusore ukina hagati mu kibuga, akaba akiniraga ikipe ya Strasbourg muri Ligue A mu gihugu cy'Ubufaransa mu cyiciro cya mbere. Abafana ba The Blues rero rwose mube mwitegura kwakira umusore w'umuhanga cyane w'umumediateri, azaba yiruka cyane hagati mu kibuga we na Enzo Fernandez. Hanyuma ikindi kandi dukomeje cyane twihuta muri transfer zihari ubu ngubu mu ikipe ya Liverpool, icyo bamenya nuko yamaze kumvikana n'ikipe ya Stade Rennais yo mu gihugu cy'Ubufaransa kuzayiguramo umusore muto cyane w'imyaka 20 witwa Jeremy Jacquet. Uyu musore icyo wamumenyaho nuko ari umusore w'umuhanga, dore ko yakiniye ikipe y'Ubufaransa ya Under 21 akaba yaratwaranye nayo ibikombe bigera kuri 5 byose. Ikindi kandi nuko muri 2024 uyu musore yarari muri Under 19 y'Ubufaransa, akaba yarayifashije kugera kuri final ndetse akaba umwe mu bakinnyi beza birushanwa. Birumvikana rero ko uyu musore ni umuhanga kandi fondasiyo y'umupira yagenze neza, dore ko yakiniye ama Under y'Ubufaransa kuva mu byiciro by'abatoya kugeza ageze mu ikipe ya Stade Rennais. Dukomeje mu ikipe ya Liverpool, icyo ugomba kumenya nanone nuko uwitwa Mohamed Salah atazaba rwose ari kumwe n'ikipe ya Liverpool muri sezo ya 2026-2027. Ni nyuma yuko uyu musore Mohamed Salah yaramaze imyaka igera ku 8 yose akinira ikipe ya Liverpool The Cops. Abafana ba Liverpool rwose nubwo Mo Salah agiye kugenda, Mo Salah n'umukinnyi wabaye mwiza mu bihe bye ndetse yabaye n'inyenyeri ya Premier League ndetse aba n'inyenyeri ya Afrika. Ikintu kigaragaza ko Mohamed Salah ari umukinnyi ukomeye muri Liverpool, yakiniye imikino 435 abasha kwitsindira ibitego 255 kabisa. Rero murumva ko iyi mibare ni imibare nyine y'umukinnyi w'umuhanga. Ikindi kandi wamenya si n'imibare gusa, ahubwo yafashije n'ikipe ya Liverpool gutwara ibikombe bitandukanye harimo nka Premier League 2, Champions League, FIFA World Cup, UEFA Super Cup, FA Cup ndetse na League Cup 2. Dukomeje kandi mu ikipe ya Manchester United, witwa Casemiro ntabwo azakomezanya n'ikipe ya Manchester United muri season itaha ya 2026-2027. Iyi kipe yarayimazemo imyaka igera kuri 4 yose, akaba yarayikiniye imikino 146 abasha kuyitsindira ibitego 21. Casemiro ni umukinnyi abantu mu byibuka neza, yaje muri 2022 avuye mu ikipe ya Real Madrid. Yaraje kabisa afatanya n'abandi basore batandukanye b'ikipe ya Manchester United mu kibuga hagati harimo nka Bruno Fernandes ndetse n'abandi, ku buryo batangaga balance muri mediane ya Manchester United, dore ko mu gusoza iyi season ikipe ya Manchester United rwose ni imwe mu makipe asoje neza Premier League. Ikindi kandi wamenya nuko ubwo yabwiraga abafana basezera, witwa Casemiro yababwiye amagambo akomeye, yaravuze ngo nzagenda na Manchester United mu mutima wanjye ubuzima bwanjye bwose. Guhera ku munsi wa mbere ngera kuri iyi stade nziza, numvise urukundo rwa Old Trafford, kandi ni urukundo nsangiye n'abafana ndetse n'ikipe. Aya ni amagambo witwa Casemiro rwose yavuze ejo bundi bamaze gutsinda ikipe ya Nottingham Forest ibitego 3-2. Hanyuma dukomeje mu ikipe ya Manchester City, nyuma yuko umutoza wa Pep Guardiola asezeye ku bafana ndetse ababwira ko season itaha batazaba ari kumwe, nyuma yaho uri guhabwa amahirwe yo kuzaba ari kumwe na Manchester City ni witwa Enzo Maresca. Enzo Maresca mu mboni ze abona umukinnyi agomba kubakiraho ikipe ya Manchester City ari witwa Enzo Fernandez. Uyu akaba ari umukinnyi w'umunya-Argentine ukina mu kibuga hagati mu ikipe ya Chelsea. Hanyuma kandi dukomeje muri Real Madrid, icyo wamenya nuko witwa David Alaba atari mu bakinnyi bazakomezanya n'iyi kipe, dore ko yaramazemo igihe kirekire kandi ni umukinnyi wakinaga kuri 3. Hanyuma dukomeje mu ikipe ya Brentford, icyo ugomba kumenya nuko ikipe ya Brentford nayo rwose kuri transfer atari ikipe iri aho gusa, ahubwo ni ikipe nayo ishaka kwiyongeramo imbaraga, irashaka gusinyisha uwitwa Yannick Schuster. Uyu mukinnyi nawe nagihindutse Brentford izabimufite muri season ya 2026-2027. Hanyuma icyo nabasaba rero nk'umuryango wacu wa YouTube, mukomeze mukore subscribe, hanyuma njyewe nzajya mbaha amakuru meza y'imikino kandi acukumbuye